Porrusalda con bacalao en vasitos. Corta las verduras y calienta el aceite. Vierte puerros y zanahorias y sofríe entre 8 y 10 minutos. Ahora añade las patatas, el bacalao desalado, la pimienta, el agua y la sal y cocina 30 minutos a 100 grados. Cuando esté listo, retira 150 del caldo y tritura 2 minutos en velocidad 10. Con ese caldo que hemos retirado, jugaremos para darle la densidad que queramos a la crema. Lo de la presentación lo dejo a tu gusto. ¡Feliz receta!